Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Fatul Khairur Rahman dari kampus Esa Unggul Kebon Jeruk, Fakultas Fisioterapi. Duduknya saya di sini, saya akan menjelaskan definisi apa itu MWD. Nah, apakah teman-teman sudah tahu apa kepanjangan dari MWD? MWD itu ialah kepanjangan dari microwave diathermy yang mempunyai arti merupakan sesuatu alat yang digunakan sebagai pengobatan yang menggunakan stresor fisis berupa energi elektromagnetik yang dihasilkan oleh arus bolak-balik berfrekuensi 2450 Mhz dengan panjang gelombang 12,25 cm. Produksi dan penerapan arus dari mesin mengalir ke elektrode melalui coaxial cable, yaitu suatu kabel yang terdiri dari serangkaian kawat di tengah yang diselubungi oleh selubung logam yang dikelilingi oleh suatu benda isolator. Kawat dan selubung logam tadi berjalan sejajar dan membentuk sebagai kabel output dan kabel bolak-balik dari mesin. Konstruksi kabel semacam ini diperlukan untuk arus frekuensi yang sangat tinggi dan panjangnya tertentu untuk suatu pengobatan. Itulah penjelasan. Nah, sekarang kan teman-teman udah tahu apa itu penjelasan dari microwave diathermy. Teman-teman kepo nggak dengan bagaimana cara kita menggunakan alat itu? Kalau teman-teman kepo, terus lanjutin ya video saya. Lihat dari awal sampai akhir karena cara penggunaan alat tersebut adanya di akhir. Tonton terus ya kawan-kawan. Sekarang ialah efek fisiologis dari alat microwave diathermy tersebut. Apa aja sih efek fisiologisnya? Nah, ialah perubahan panas atau temperatur. Yang pertama ialah reaksi lokal jaringan, meningkatkan metabolisme sel lokal 13% tiap kenaikan temperatur 1 Celcius. Meningkatnya vasomotion spinner, homostatik lokal, vasodilatasi lokal. Yang kedua ialah reaksi general, SWD. Akhirnya sistem termorgulator pada hipotalamus tubuh secara general penetrasi lebih dalam. MWD mungkin temperatur penetrasi 3 cm, aplikasi lokal penetrasi dan perubahan temperatur lebih terkonsentrasi dalam otot, cairan dan darah. Dipengaruhi oleh sentral temensor, hipotalamus dan peripher termensorir atau kulit. Nah, yang ketiga, consensual effect, respon panas pada sisi kontrateral segmen yang sama. Selanjutnya ada indikasi dan kontraindikasi. Yang pertama kita akan bahas indikasi. Apa aja sih indikasinya? Ya, ialah indikasinya inflamasi kronis atau infeksi. Yang pertama tenosinovitis, yang kedua bursitis, yang ketiga sinovitis, yang keempat sinusitis, yang kelima dysmenorrhea. Itulah indikasi dari alat microwave diathermy. Nah, sekarang kita ke pembahasan yang selanjutnya ialah kontraindikasi. Apa aja kontraindikasinya? Kontraindikasinya itu yang pertama di atas jaringan malignan, yang kedua tuberkulosis sendi, yang ketiga hipersensitif panas, yang keempat infeksi atau inflamasi kulit, yang kelima jaringan atau organ cairan, yang keenam post analgesik terapi, yang ketujuh kondisi-kondisi kulit, yang kedelapan kondisi jantung berat, yang kelima abnormalitas tekanan darah. Nah, itulah indikasi dan kontraindikasi dari alat microwave diathermy. Nah, yang selanjutnya ialah dosis akan alat microwave diathermy tersebut. Berapa sih dosisnya? Apa dosisnya? Yang pertama ialah submitis. Itu yang pertama. Yang kedua ialah mitis. Yang ketiga ialah normalis. Yang keempat ialah vertis. Itulah. Nah, ini pembahasan yang terakhir. Bagaimana cara menggunakan alat microwave diathermy tersebut? Prosedur aplikasi alat tersebut ialah yang pertama, persiapan pasien. Yang kedua, penjelasan.
Yang ketiga, pemeriksaan dan testing. Yang keempat, assembling alat. Yang kelima, persiapan dan tes alat. Yang keenam, persiapan area treatment. Yang ketujuh, setting up. Yang kedelapan, instruksi dan peringatan. Yang kesembilan, aplikasi. Yang ke-10, pengakhiran treatment. Yang ke-11, pencatatan atau recording. Nah, mari kita lihat video berikut ini, bagaimana cara mengaplikasikan atau menggunakan alat microwave diathermy ini. Hello everybody, today we're going to talk about this modality which is called diathermy. We're going to talk about the contraindications, the indications, and how to set it up for so today we're going to have a patient and I'm going to show you guys how to set it up a diathermy and how to use it. Go ahead. Hello, how are you? Good. Okay, so this is our patient. We're gonna, you can go ahead and sit down. One of the most important things to use this modality is the person needs to remove everything, all the jewelry, all the cell phones, everything needs to be removed from the table. So you go ahead and take everything off, your earrings, your pins. Because this is an electromodality, if the person will leave this on, it will produce hot spots and possible burn-ins in the skin. So now that she has removed everything, do you have any bell piercings or anything? No. Okay. We have to take it off the table because it can't stay on the table either. So for this treatment, we're gonna use the low back. So go ahead and lay down on your stomach and your head over here. Diathermy is not difficult to use, but the most important part is to set up correctly the patient, because the patient is going to remain in this position for the whole treatment. So to start off, we need to make the spine in a neutral position. So go ahead and lift your hips. The patient needs to be comfortable, and the patient needs to be comfortable, and the pillow needs to be placed under the hips so the spine can be in a neutral position. Are you comfortable in that position? Yes. Okay. Now, the second part, when we're treating low back, is to let the area. Now we have to put a towel. This is used first to so the moist that is coming out of the skin can be kept in the area, in the towel, and also to prevent any burning. So now we're gonna set up the machine. This is the most important part. The area that is going to be treated, it's only in the drum. This that you can see here is what is going to cover the area. This is a good modality to do a deep heating of that modality, and it's especially used in low back because it's a bigger area. You can do it with ultrasound, but it's not going to have the same effect because this is going to treat a bigger area and a deeper. So now we're gonna set it up. The drum needs to be exactly where the person is having the pain or the muscle spasm, and it has to be touching, the drum has to be touching it. Because if it's not touching it, and if it's, for example, right here, the heat is going to disperse in the room and it's not going to produce the same effect. So we have to make sure that this is touching the towel in the area. Now we're just simply going to turn it on right here, and the parameters are already set up. So when you use one delta, you're gonna use it for subacute or chronic pain, or when you use it for
from 2 to 4 delta. You're going to use it to increase range of motion, to increase the blood flow, and to reduce the muscle spasm. So now that the person is already set up, we can just simply press the button and leave the patient. You can actually leave the patient, but obviously you're going to keep in touch with them to make sure that the person is fine. Contraindications for this modality is that if the person has an open wound, can do it. If a person has a pacemaker, can do it, or any metal pieces, because that's going to produce hot spots and it can burn the patient. Or if the person has a rash, it will be also a contraindication. It's a very simple modality to use, and it's very good for low back pain and for deep heating of the area. So that will be it. Nah, itulah tadi video bagaimana cara menggunakan alat microwave diathermy. Mungkin teman-teman sekarang udah tahu kan bagaimana cara kita mengaplikasikannya, berapa dosisnya, apa indikasinya, dan apa kontraindikasi dari alat microwave diathermy tersebut. Jadi kita tahu akan alat yang digunakan dalam pekerjaan fisioterapi ini, yaitu microwave diathermy. Mungkin ya cukup sekian video dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah, waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.